Tutup jendela, tutup jendela, tutup jendela. Inilah lokasi di daerah Gunong Geurutèe. Inilah suasana di Gunong Geurutèe. Hai, na aku bloe baju-baju tapak tanoh, ha? Agak tsunami turun. Ya, surat tanoh. Teuma nyang toh teuma tanoh kah? Hai, nyoe mandum tanoh lôn. Di Perancis na kubloe, di Belanda na kubloe. Oh, peureulèe hotel. Tinggai tabangun hotel. Na PDAM tanyoe. Oh, maté lampu bak PDAM. Na listrik tanyoe. Pajak cit kapré. Oh, meunyoe keuchik lam gampông batat sigoe-goe korupsi. Tinggai peutamong penjara. Kiban cara keuchik ai teubiet, Bang? Kelilingi staf satu kali putaran.